Bon apremidi, tou bann internot ki pe swiv nou lor bann rezo sosio. Mersi e bienveni dan lemision Mo Dakor ar Sanzman. Se enn emision ki ou kone, nou lanse depi kelke tan dan le kad de la kanpagn elektoral pou nou kapav kontigne fer de la pedagozi afin ki lapopilasion li kapav ena enn swa ki kler dan so latet pou deside ki li pou vote le 10 novam 2024. E dan kad zordi, nou pe fer enn lemision, sirtou parski depi kelke zour, seki pe retenir enn tipe lepei an alenn, se la difizion de bann bann sonor ki, sanble-t-il, ena enn phone tapping ki pe deroule. Sa finn demare, si mo pa tronpe, dan lazourne de samdi, kot nou finn trouv enn seri bann bann sonor de bann dimoun de lopozision ki finn aparet, ki pe sirkile lor bann rezo sosio. Par laswit, nou trouv paz la finn disparet, finn al lor TikTok e osi laba osi, apre nou trouve li osi al lor YouTube. Me seki enn tipe pli sokan ankor, seki nou trouv bann lezot bann sonor, bann konversasion kot li involve bann dimoun di gouvernman, bann dimoun ki dan bann gro institision, don parmi le komiser de polis ki dayer zordi finn ena enn konferans de pres a sa nivo la. E odela de sa, seki pli grav, seki kan nou tou nou reflesi, e li donn frwa, li fer frwa dan ledo, ki phone tapping, se enn intrizion dan lavi prive de tou dimoun de lapopilasion, e ena enn laper, ena enn sikoz dan lespri dimoun, pa selman dan bann dimoun ki dan bann milie politik ou dan bann pos de responsabilite, me osi dan latet tou dimoun, eski pe ekout li, eski pe vizionn tou seki li pe fer dan so lavi de toulezour, kot ete laliberte de lapersonn dan so lavi de toulezour. E pou nou diskit lor la, zordi, nou pou get enn tipe lopinion d'enn kikenn ki dan laselil, li responsab de laselil de kominikasion de l'Alliance du Changement, e nou pe parl biensir de notre ami Harish Chandelsingh. Bon apremidi, Harish Chandelsingh, e mersi pou prezans lor nou plato. Harish Chandelsingh, ki nou rapel ki li ena enn long parkour dan le zournalism, dan lapres, me zordi la, li sirtou antan ki responsab de laselil de kominikasion de l'Alliance du Changement, kot nou pou get enn tipe sa intrizion dan lavi prive tou dimoun la ki inn sok tou dimoun, e osi nou pou get enn tipe bann sondaz, parski nou trouv bann sondaz ki pe sirkile agos, adrwat, kan nou kone zordi nou dan enn mond de seki nou apel deepfake, de fake news, et cetera. Donk, dimoun enn tipe perdi e konfi, telman ena linformasion, e ki manier nou filtre sa e nou vreman make sure ki nou pe konsom le bonn informasion, sirtou sur le rezo sosio, e nou pou get osi linpak ki tou sa pou ena dan lezeleksion e ki manier kapav inflians bann elekter ki pou bouze an mas, 10 novam 2024, Harish Chandelsingh. Donk, d'ores et déjà, Harish Chandelsingh, ena enn seri bann bann sonor ki pe sirkile lor bann rezo sosio. A premier vi, ki ou lopinion lor la, ou enn kikenn ki vreman finn touzour pran, biensir, laliberte d'expresion? E Ashwin, kouma ou finn souligne ou mem, osi, mo, kouma enn Morisien, mo tre soke par seki nou pe tande e nou pe trouve toulezour pe defile devan nou, e sirtou zordi, tou bann Morisien preske pe atann avek inpasians toulezour pou kone ki Misie Moustas pou revele zordi. Donk, nou pe trouv enn soz ki zordi zour, Misie Moustas pe tenir lepei mem an alenn, e kot li pe fer bann revelasion de zour an zour, enn bann revelasion ki enn pe pli sokan ki lot. Mo bizin dir ou koumsa. Par exanp, yer ou finn gagn enn ki finn vinn lor enn meurtre, enn omisid ki ore, mo pa dir finn fer, me ki ore ete perpetre par lapolis e ki finn ena enn cover-up o pli o nivo. E sa, li sok bann Morisien boukou. Bon, ena de manier trouv sa, get sa. Enn, nou kapav pran latitid pirman legalistik e nou dir ki seki pe pase la, li ilegal, nou pa kapav dakor. Me, bon, an mem tan, nou bizin dir ki, eski seki Misie Moustas pe fer, li pa saliter pou lepei? Parski li pe permet nou met an limier boukou bann kiksoz ki otreman nou pa ti pou kone ki pe pase e ki ti pou kapav kontigne pase. Seki Misie Moustas pe fer, mo panse, li pe egalman permet bann Morisien pran konsians de lapouritir ki finn instal dan lepei. E ne seres ke pou sa, mo panse, nou tou, nou dwa omwin enn kout sapo a Misie Moustas, parski li pe fer nou trouv boukou bann zafer ki nou pa ti pou trouve otreman. Li ti pa fer sa bann revelasion. Mintnan, ki bann zafer ki li pe revele la, li vre ou li fo, li pa sa lakestion. Lakestion, se ki li finn revel boukou bann zafer ki merit bann anket. Or, ziska ler nou pa pe trouve pe dilizant lanket, li absoliman kan enn whistleblower inn fer bann revelasion, nou pe plis gagn deryer whistleblower la, ki nou konsantre lor bann revelasion ki linn fer, nou anket lor bann revelasion ki linn fer. Or, ziska zordi, nou pa finn tann dir ki enn lanket pe fer pou verifie seki finn dir la, si li oke, li vre ou non. Nou pe boukou plis interese a lidantite de sa personn la, nou pe interese blok li, blok li lor Facebook, blok li lor TikTok, blok li lor YouTube. E lakestion ki mo poze imediatman, si ou pena nanye pou kasiet, si seki li pe fer la, li pa vre, me kifer ou bizin blok li? Lakestion ki mo poz toutswit, imediatman, si enn kikenn pe kre bann foste, pe deklar bann foste, be otan ou kapav zisteman dir li, be ou demontre ki manier li fo, ou termine la mem. Ou pa bizin al fer sa bann demars la pou al blok li partou. Kan nou rod, kouma dir, touf enn zafer, seki parski nou pe per seki pe vini. Alor pou mwa, li tre, tre sokan seki finn arive, seki finn revele. E bon, mo panse ki tou sa zafer la, li merit enn lanket aprofondi. Bon, e mwa, mo pa krwar ki zis enn lanket, mo panse zis enn komision danket avek bann pouvwar bien etandi, avek enn term of reference, terms of reference ki bien elarzi, ki pou kapav fer enn lalimier dan tou sa zafer la, parski li pou ena plin pouvwar pou apel bann temwin. Par exanp, anket sa cover-up lor sa omisid ki finn ena par lapolis, bann footage zot disponib, analiz sa bann la, e gete apel bann polisie ki ti partisip dan sa red la, dan sa aksion la, e koumans bann lanket koumsa. Or, nou pe trouv bann zafer koumsa pe arive. Nou pe pli interese zordi zour pou sey konn lidantite lapersonn ki pe denonse. Me eski ou panse lidantite lapersonn ki denonse li pli inportan, oubien bann zafer ki finn denonse la ki pli inportan, enn lanket lor la? E pou mwa, li tre, tre grav, me mo pou al pli lwin, Ashwin. Si otan ki mo kone, bann personn ki pe donn sa, pe fer bann revelasion, finn gagn sertennman akse a bann ekout, bann anrezistreman ki finn realize par bann lekipman tre sofistike. Or, sa bann lekipman tre sofistike la, zot kout ser, seki ve dir ki li pa a laporte de enn amater, de enn dimoun ordiner, an dot mo. Wi. E mintnan ki kan inn gagn li, ou bizin kone egalman sa kalite lekipman la, pa vande off the shelf, kouma dir, lor kontwar, ou ale, ou al dir, "Mo bizin sa lekipman la, mo pran li, mo vini." Non. Zot kontrole, e se zis bann Leta ki gagn drwa aste bann lekipman parey, parski zot kontrole parey kouma zarm. Zarm, li pa an vant lib, sa ou pa ale al enn soz, ou pran enn zarm, ou vini apart Lamerik. Me sinon, internasional, se enn zafer tre kontrole, e touzour, ou bizin kouma enn Leta, gagn enn seki apel sa end user license. Vedir kot li pou al fini, kot kisannla li pou fini, li dimoun la bizin dir, "Vwala, li pou fini kot mwa." Donk, sa bann lekipman la, li bizin finn kapav vini zis kot Leta. Li pa kapav al kot enn individi, li pa kapav al kot enn konpagni, rien, nanye dan le prive, li bizin zis enn Eta a Eta, sa bann kalite lavant la fer dan Eta a Eta. Donk, pou mwa, pena zis plas kot kapav sa lekipman la trouve, ki kapav permet fer otan lanrezistreman e ekout tou sa kalite dimoun la an mem tan. E pou mwa, li revel zisteman enn fay dan le sistem mem di gouvernman, dan ki zot pa finn kapav omwin protez sa, zot prop lekipman, donk zot lekipman, li absoliman kouma enn panie perse la, hein, tou bann zafer pe sorti ladan, nou pena kontrol ditou. Leta inn konpletman perdi le kontrol dan so lekipman. Li absoliman kouma dir enn Frankenstein ou ti pran, zordi Frankenstein, se sa mons la ki tourn kont ou mem. Li kraz partou. Donk, Leta ti ena enn mons li ti garde, paret mons inn kasoz, inn sorti, e la li pe fer dega. E donk, mwa, mo panse, se Leta ki bizin donn nou explikasion dan ki mezir sa, ki manier sa bann soz la inn sorti, ki manier lekipman la inn servi pou enn lot soz pou lekel ti soz, e ti fer. Me, kouma kikenn pe fer mwa remarke, mo ti touzour kone ki gouvernman ti abitie dir li a lekout de tou, de lapopilasion, me mo pa ti kone ki li ekout lapopilasion. Zordi, nou pe trouve ki gouvernman, olie et a lekout de lapopilasion, li pe ekout lapopilasion e ki se tre grav. Mo pa kone si tou Morisien pe pran lamezir de lagravite de lasitiasion. Me zisteman, Harrischand Singh, li vre ki sa bann bann sonor la, ena bann, li tre konprometan pou bann dimoun ki a latet di pei, nou trouv komiser de polis, e mem bann minis, tousala ki, e biensir, bizin pran bann aksion, me rien le fe ki enn lozisiel parey, li ouver koumsa kot li pe ekout tou dimoun, se enn antrav, se enn Se enn trespassing, li koumadir enn dimoun, ou pe look dan so portab, ou pe look dan so bwat olet, ou pe rant dan so lakaz, la, hein, parski nou pa kone kot li koumanse, kot li fini. Donk, e rien ke sa, mwa, eski ou pa santi ki ti bizin aret li, mem sa bann sirkilasion? Mo pe dir ou, parski mo gagn enn tipe sa feedback la depi bann dimoun piblik. Zot dir ou non, mem si li pe revel bann kiksoz, me sa bizin arete totalman. Ki ou panse lor la? Mo ena bann mixed feelings lor la, parski mwa, ankor panse ki seki fini koumanse, inn koumanse, e mo pa krwar li pou aret la. Li pa kestion seki nou, enn kou nou le arive, parski nou pena okenn kontrol lor lazanda lapersonn ki a lorizinn de sa, ki pe fer sa. Donk, li bizin ena so bann prop rezon ki fer li pe fer sa. Nou pa kapav kontrol li. Me mwa, mo ti toultan kont lasansir, mwa, ou kone. Pou mwa, si mo pe fer sa, mo pe koumans fer lasansir la, mo pe koumans sansir sa misie la, e mwa, mo touzour rezoliman kont lasansir. Idealman, pa ti bizin arive. Wi. Bann dimoun ki responsab pou veye a seki pa arive, inn fayi a zot responsabilite. Me apar sela, nou bizin asim li. Zot bizin asim li parski sete zot devwar pou asir zot ki sa bann lekipman la pa fer move izaz de sa. Ki bizin servi li pou le soz ki zot finn aste sa pou sa. Pou le bezwin pou lekel finn aste. Me pa, vedir, koumadir, sa zafer la finn, kouma Angle dir, it has gone out of your hand, inn konpletman esap a ou kontrol. E zordi, koumadir, nou ena enn rogue ki la, ki pe fer bann travay ki pa ti bizin, pa ti destine pou fer sa kalite travay la. Me mo panse ena bann leson pou tire depi ladan. Bann leson, se kouma Leta li bizin asir li ki kan li pran enn zafer, ki li ena bann dimoun ki ena konfians, ki kapav zer sa bann lekipman la kouma bizin. A lorizinn, zot dir mwa, zot pran sa lekipman la pou zot kapav trak bann teroris, trak bann trafikan de drog. E se, mem kan pou trak zot osi, ou bizin trak zot dan enn kad legal. Ou pa gagn drwa pran sa, ou koumans tap enn dimoun koumsa, ou bizin al devan enn ziz, pran lord avek enn ziz, lerla ou fer li. Me la, klerman, ena enn zafer ki esap a Leta. E ena enn gro problem. E pou mwa, laresponsabilite premie, li vinn lor Leta. Sete a Leta de s'asire ki ninport ki lekipman ki li pe aste, pa pe servi li mal, pa pe servi li pou bann lezot rezon pou lekel finn aste. Alor la, pou mwa, laresponsabilite premie vinn lor zepol Leta. Leta kapav explike AI oubien kwa, ziska ler personn pa fer lademonstrasion. Li nek dir ki AI, me personn pa fer lademonstrasion kouma efektivman pe servi AI pou fer li. Nou pe zis pe koze. Me ziska ler personn pa ankor amenn laprev irefitab ki se AI ki pe fer sa, parski ena boukou bann trou ladan. Par exanp, bann lexik kreol ki pe servi, ki AI pa kapav fer. Ki pa kapav fer. Bann ziron. Bann exper dir ou sa, bann ziron. Pa kapav fer. Ou krwar AI pou kapav fer bann ziron tre kreol a Moris, tre, tre partikilie a Moris? Pena okenn bann zafer ki osi customize pou enn ler. Donk, nou pa ankor ariv sa staz la pou AI kapav fer bann zafer parey. Me ou ena osi, mo ti pe ekout bann intervenan du kan du gouvernman, zot dir ou, ben, Paul Bérenger limem ek Navin Ramgoolam, zot mem zot dir koumsa ki nou bizin beware, nou bizin fer atansion ki pou ena bann manipilasion AI dan kad kanpagn elektoral kot pou kapav modifie, anfin, fer zot dir bann kiksoz ki zot pa'nn dir. Me voilà, le mo, li, dan set deklarasion, nou koz AI. Me eski nou pe koz AI isi? Se pa AI. Wi. Nou pa, nou fer la distinksion. Pa, wi, ena la distinksion a fer. Zot, zot finn, ok, nou tann enn kikenn, enn avoka ki pros avek bann la pe fer sa, so zot pe ale avek sa. Wi. Me zot, zot koz AI. Me isi, nou pa pe koz AI la. Ziska ler personn pa amenn laprev irefitab ki sazi de l'AI, zot pe akize, pe dir. Par kont, mwa, mo ti pou kontan si sa personn ki pe akize la, notaman le komiser de polis, wi, enn exersis bien sinp pou fer sa, Ashwin. Wi. Nou pa mem bizin gete si pa AI sa. Le komiser, li soumet li a enn tes de so lavwa, de so lanprint vokal. Wi. Li fer, nou, bann exper de letranze, zot fer enn analiz de so lanprint vokal. Donk, lanprint vokal, pa ki ena 10 sa. 10 pa kapav, ena zis enn sel dimoun ki ena so lavwa, li pou parey sa. Wi. Sa, li parey kouma ADN sa. Wi. Donk, ou ena ou anprint vokal, li zis pou ou sa. Pena personn ki kapav ena mem anprint vokal ki ou. Donk, nou fer sa tes la, nou fini kone. Imediatman, tou bann zafer pou fini regle. Nou va kone si pa efektivman pe imit lavwa misie soz oubien li servi AI, ki li soumet li a sa tes la. E li pou fini, li ti kapav permet pou eliminn tou konfizion. Met fin imediatman tou sa kontrovers ki ena la, enn fwa pou tou, nou pou fini kone si pa AI. Dotan plis ki Harish Chandelsingh, nou ena bann lezot protagonis, kouma Nawaz Noorbux, ki nou pa pou dout de so kredibilite, enn zournalis ki finn fer so prev, mem Rajen Valayden, ki denons boukou zafer atraver Libération, zot zot otantifie se zot lavwa, hein, mem Alkiz Ramdin, par exanp. Se poukwa mo pe dir ki le komiser de polis ena le devwar, li, pou tir zafer o kler, li ki le prinsipal an se moman, se ki pli konserne par seki pe pase, parski tou bann bann ki finn pase konsern li direkteman. Donk, se le devwar du komiser de polis pou limem soumet li a enn tes de so anprint vokal. E pou enn fwa pou tou, nou pou fini kone si pa se li ou non. E si li pa li, termine lamem, donk tou dimoun pou kone se de la soz ki pe vann nou, e termine. Me li, mwa, mo panse le komiser de polis, limem, li ena posibilite pou met fin imediatman a sa, tou sa spekulasion ki ena otour AI, kontrovers ki ena AI, pa AI, me lakle, li ant leme du komiser de polis. Li ena zis pou soumet li a sa tes la. Li parey kouma enn tes de paternite, sa. Wi. Ou si ou anvi deside enn fwa pou tou li ou non, ou soumet ou enn tes paternite, enn tes ADN. De la mem manier, le CP osi, li ena le devwar pou te soumet li enn. E mo rapel ou, kikfwa ena bann zenn pa kone zordi, ki kan ti ena enn gran prose, kot ti ena feu Vinod Bashta ti inplike dan enn ka de prezime de meurtre, la poursuit ti fer bann tes d'anprint vokal de Sir Vinod Bashta. Donk, Moris, kan li anvi, li kone kot bizin rod exper pou fer sa kalite tes la. Donk, li pa difisil zordi trouv de exper de letranze pou fer zot vini pou fer sa tes la. Enn fwa pou tou, nou pou fini fixe si le komiser de polis ou non. Dizon, enn tes vokal Harrischandansingh, kitfwa pou bann a tit d'informasion, ki so accuracy level, li tre for, li tre elve. Parey kouma ADN, hein. ADN, li pas 99 %, non? Donk, sa osi, li tre, tre soz pou kapav konteste sa, kouma exper inn fer sa. Be, wi, li parey kouma ADN, sa, bann tes ADN, kot nou pa kapav konteste. E kan ou va fer li, ou va fer, ou ena problem isi a Moris, ou pa le fer li, be ok, nou amenn bann exper etranze kouma ti amene dan le ka de misie Bashta. Wi. Be nou fer li, nou enn fwa pou tou, nou pou fini kone si pa ena. Me, mwa, mo ankor krwar le problem du CP, li pe vinn le problem du MSM osi. Wi. Fode pa, kouma nou koze, nou dan period elektoral. Pli bann zour pe pase, pli bann revelasion pe fer, mwa, mo ankor krwar ki sa pe fer boukou ditor a MSM. Dotan pli ki dan sa bann anrezistreman la, ou pe trouv le komiser de polis pe idantifie limem avek MSM, li pe koz, kouma dir, li enn manm du MSM, li pa komiser de polis, li pe fer bann konplo avek bann manm du MSM, kouma pou desann enn adverser. Donk, li konpletman fo fer parti du sistem MSM. E kan ena bann alegasion parey ki pe pez kont li, be pli li pe reste an pos, pli li pe ris MSM anba, ansam ar li, li pe koul MSM ansam ar li. Alor, mwa, mo panse MSM mem, li ena devwar pou enn fwa pou tou, pou demann CP, kouma Angle dir ou, come out clean. Ale, al blansi ou mem, clear ou name, apre ou retourne, si bizin retourne. Me sa, mo pe dir ou, li konpletman, labal li konpletman dan le kan du komiser de polis, personn pa kapav fors li pou demisione, li bizin demisione de so prop sef. Parski li enn pos konstitisionel. Nou tou kone sa prosedir tre konplike ki existe kan ou anvi tir enn CP depi dan so pos, nou trouv li dan le ka de Raj Dayal an 1997, li tre konplike. Ou bizin dabor fer enn kes kont li, ou bizin avoy sa kot prezidan, ou bizin dabor satisfer prezidan ki ena enn problem. Prezidan aprouv sa, li sispann le komiser de polis. Apre, li bizin institie enn tribinal konpoze de trwa ziz pou ziz zafer. Kan bann la fini, zot fer zot rapor, a se moman la ki le prezidan de la Repiblik kapav pran enn desizion. E ou bizin apre osi, ki le komiser de polis touzour ena drwa o rekour o Privy Council, kouma misie Dayal ti fer. Donk, retard leseans, e ou pa pou reysi antretan e nom enn komiser de polis a plin tan. Sa ti arive avek misie Fairfait, ki ti bizin fer interim pandan de long mwa, avan ki Privy Council rezet lapel de misie Dayal, pou ki, kouma dir, kapav definitivman sak li depi dan so, limoz li depi dan so pos. Vwala, li tre konplike. Wi. Donk, amwin ki misie Dip fer li de so prop sef, me MSM zordi retrouv li devan enn gro problem. E bon, kouma mo pe dir ou, nou pe asize la, nou pe koze zordi, nou pa kone taler dan 2 er tan, 3 er tan, misie Moustas ki pe tire ankor. Donk, pena okenn vizibilite, seki fer ki zordi nou dan lenwar total, e ena enn gro problem pou MSM dan sa period elektoral la. E mwa, kapav dir ou zordi MSM, gran manier, li finn enons so program elektoral, me li pa etonan ki ziska swar, sa program elektoral la pou fini relege o segon plan avek sa nouvo revelasion ki Misie Moustass pou fer. Donk, li, mwa, mo trouve, MSM, li fas a enn gro dilem, swa li larg le komiser polis, oubien li kontigne avek komiser polis, avek sa soz ki li ena de artificial intelligence, sa, li kontigne avek sa naratif la, be, nou dir ali zot bonn sans. Me vwala kouma li ete. Donk, nou ena enn gro problem an se moman, se, nou ena enn kriz de konfians, mo espere lapopilasion pe pran lamezir mem de la gravite de la sitiasion kot nou ete, parski mo kapav dir ou, ou ek mwa nou pe asize la, nou pa kone ki pe vini ankor. Wi. Dimoun ki pe kontrol tou se Misie Moustass. Donk, li ki pe kontrol lazanda la. Se li ki pe deside kisannla li pou denonse zordi, kisannla li pou denonse demin. E nou pa kone apre Misie Dip, se kisannla so tour. Alor, nou pe naz an plin dan le nwar, nou pa kone kot nou ete. Linsertitid, wi. Donk, linsertitid, e mwa, mo ankor krwar, mo panse ki Misie Moustass pa ankor dir so dernie mo. E kouma so dernie mo ete, nou pa kone. It's, kouma dir, anybody's guess. Nou ena enn gro problem devan. Nou ena, dan lepase, nou trouv, eski nou ena enn problem de leadership a latet di pei? Nou trouve dan lepase, par exanp, kan Rajesh Dayal ti ena enn bann sono ki ti sorti lor li, be, li ti bizin step down. Bon, ou finn explik enn tipe konpleksite ki ena pou enn komiser de polis, me ou pa santi ki, vwala, le Premie Minis sortan, anfin, dan enn caretaker government, li ti kapav advise le CP de step down, pending inquiry. Vwala. Lideal, se zisteman konvink le CP pou step aside, step down, le tan d'une enquête. Me si li pe persiste pou reste kouma li fer zordi matin, li dir li pe res an pos, be ou anklans bann mezir. Be ou kone ki rekour ena, ou kapav sispann li. Sa ou pa bizin pou al pran permision personn pou sispann li. Ou fer ou dosie, ou dir tou seki finn sorti kont li, ou konvink prezidan, be ena enn kes ki nou bizin sispann li, nou bizin met enn lanket. Les lanket fer, e kouma mo dir ou, apartir lanket koumanse al deside ki ziz ki pou mete ladan, antan eleksion fini. Apre, ou regle ou problem. Me selman, si ou komiser polis res avek ou le tan de la soz, be se du pain béni pou lopozision. Pou lopozision. Se du pain béni. Donk, la bal est complètement dans le camp du leadership, du Premier ministre, e li pou bizin deside ki desizion li pou pran par rapor o komiser polis. Parski pena de dimoun ki kapav pran desizion dan ka di komiser polis, ena enn sel. Enn sel. Li apel Pravind Kumar Jugnauth. Se li ki bizin asim so responsabilite dan se ka la. Si li kontigne parey kouma li ti fer dan ka Kistnen pou dir ki li finn fer so lanket, li finn dedwa entel, entel, apre nou trouve ki ti sorti dan lanket zidisier. Me li osi, li bizin reget enn kou so kopi, se pa li pou kontigne vann sa soz de intelizans artifisiel la, e konbien tan li pou kapav kontigne vann sa a lapopilasion e konvink lapopilasion ki se efektivman, san amenn lamwinn prev. Mo dir, le Premie Minis gagn drwa dir lintelizans artifisiel, me omwin li bizin back li par bann prev irefitab. E li pa pou gagn okenn difikilte pou konvink lapopilasion. Mo panse lapopilasion osi, li ase intelizan, li demann pou trouv bann prev avan li krwar kiksoz. La parol du politisien, li nepli, kouma dir, parol levanzil. Donk, kan li pe dir sa, be li bizin back li avek bann prev. Si li back li avek bann prev, tan mie pou li. Wi. Me ziska ler, nou pa trouv nanye de konkre. Me ziska ler, nou pa trouv laprev, nou pe tann zis pe bloke, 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 me bloke pa enn prev, sa. Wi. Ou blok li pa ve dir ki li fo. Ou gagn drwa blok li parski ou servi ou laparey Leta pou fer presion lor sa bann soz la pou bloke, tan mie. Me li pa regle problem la. Parski Misie Moustass pou touzour ena enn mwayin pou li kapav revinn a lasarz. E mo pa krwar ziska ler, kouma mo dir ou, ki Misie Moustass finn fini dir so dernie mo. Personn pa kone. Nou pa kone. Ki pe atann nou, kouma enn avoka, yer mo tann li pe dir sa vinn enn feyton Netflix. Zordi, mo'nn ekout Ajay Daby, ki enn ansien speaker, bon, nou kone li ti dan MSM, et cetera. Li, li'nn dir ki dan sitiasion kot nou ete zordi, avek sa, kouma pe dir, sa mare nwar, sa insertitid ki ena la, li, li pe dir komiser elektoral, li ena pouvwar pou repous lezeleksion. Parski li pe dir ou ki nou ena enn kriz de konfians, dan bann kondision parey, pa kapav fer lezeleksion. Bon, mo pa konn lemotivasion deryer seki Ajay Daby pe dir, me ki ou panse lor la, e ou trouv sa enn solision? Non, mo pa krwar, parski seki Misie Moustass pe dir, li pena okenn rapor avek eleksion, sa. Li fer bann revelasion, me eleksion, li swiv so kour, e li, mo pa krwar ki li inflians eleksion, li inflians rezilta eleksion la, parski li asarz pou bann dimoun ki konserne, zot ena lemwayin pou vinn met fin a sa, an zisteman se soumetan a enn tes, E nou klersi enn bonn fwa. Bon, kouma mo dir ou, lakle di problem, se ant leme di komiser de polis. Li bizin fer li dan enn manier ou lot, swa li A, swa li B. Li pa kapav toulede. Donk, li soumet li a sa tes la, sa tes de lanprint vokal la, e nou fini kone, e li pa pran letan sa. Li fer dan lezer sa, imediatman, bann exper pa pran problem sa, pou konpar so lavwa. Me kouma nou fer parey kouma bann tes grafolozik, de la mem manier, ou fer enn tes, mintnan nou pa pe fer pou lanprint, me nou pe fer li pou ekritir, me pou so lavwa. Me nou gete si pa li ou non. Si pa li, pa li, bon pou li, mo kontan pou li. Me si li, se efektivman li ou pe realize la kot nou ete la, wi, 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 Ashwin. Wi, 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 wi. Dan ki soz nou ete, pe kouver masiv, pe kouver enn omisid, o pli o nivo, enn medsin lezis, ki sipoze so rapor, ki personn pa diskite normalman. Li demes, li pe dir seki ou dir, mete mo mete. Wi, mor natirel, wi. Mor natirel. Wi. Me li grav, li tre grav. Se pa parski misie Juliette pa mo fami ki mo pa bizin konserne par sa. Bien sûr. Li enn Morisien, li enn Morisien, li ti enn papa, li ti ena de zanfan, li ti ena enn fami, li finn ot li de so lavi. Me ena kikenn kelkepar bizin rann kont. Si vreman sa finn arive. E nou, kouma bann Morisien, nou pa kapav les sa pase. E se le devwar di gouvernman pou fer lalimier dan set afer la. E ou kapav dir mwa, sa revelasion la inn fer yer, ziska ler, ki aksion inn pran? Eski lapolis pou anket lor lapolis? Kisannla ki pou fer sa anket la? Si nou, lepourisman inn ariv a sa staz kot le komiser de polis ek le medsin lezis, zot mem zot ladan. Me kisannla ki pou kapav vinn fer lalimier lor la? Wi. Ena enn gro problem. E donk, se la kot le pouvwar politik, li bizin intervenir. Se la kot le Premie Minis, li bizin rant an ze. Parski li ki detenir le pouvwar. Minis de Linterier, le minis de Linterier ki detenir le pouvwar pou fer lalimier. Parski li enn paradox ki le komiser de polis, li apele a ankete lor li. Zordi, nou pena zis lafer Kistnen la. Nou ena lafer Juliette. Wi. Nou apel sa lafer Juliette mintnan. Lafer Kistnen ti deza la, pa ankor rezoud, me la nou ena Juliette, me Juliette nou ena kanmem bann eleman. Nou ena bann recording, bann soz ki finn fer, bann footage ki ena, de la violans, de larestasion, di red de lapolis. Tou sa bann evidans la, li la pou gete, pou examine. Alor, inn fer, lafami toultan ti pe dir li gagn bate, zot ti bann temwin okiler pe trouv li pe gagn bate, be, inn pran zot soz, statement. Alor, sa bann temwin la ki nou fer zot sa? Ou ti fer sa devan tou dimoun, sa operasion la. Ena otan temwin laba. Wi, wi. Ou pa interroz sa bann temwin la, ou ena bann footage. Alor, li difisil pou lapolis fer lalimier dan se ka la. Be nou bizin koumans poz kestion, eski lapolis li la pou fer lanket oubien non? E kisannla ki pe anpes li fer lanket? Parski, kone, lord pou fer lanket, li bizin sorti depi kitpar. Se komiser de polis ki bizin apel le direkter di Central CID pou dir li, be, al fer lanket dan sa la. Be si le komiser de polis limem li finn donn lord pou fer cover up, kouma li pou kapav apel Central CID? Parski bizin koumans par limem pou koumanse. Wi. Alor, nou ena enn gro problem. Nou ena enn soz legal la an se moman si, e sa, se le Premie Minis ki bizin zer sa. Wi, wi. Pena personn dot ki le Premie Minis ki bizin pran so responsabilite. Wi. Se la le tes di leadership di Premie Minis. Li bizin montre ki li a la oter dan sa ka la pou fer lalimier. La, nou pa pe koz AI la. Wi, wi, wi. Nou pe koz enn mert. Enn mert ki finn makiye an koz natirel. E nou bizin fer lalimier ladan. E nou dwa li. Nou dwa sa a lafami Juliette, nou dwa sa a so bann zanfan, nou dwa sa a so madam. Se nou responsabilite kouma bann sitwayin pou trouve ki sa arive, parski si inn ariv sa misie Juliette, ti bizin kapav ariv sa a nou. E li nou devwar pou aret sa. Li nou devwar pou met fin a sa kalite zafer ki pe arive la. Li pa posib. Li pa posib ki nou ena zafer koumsa dan Moris. An 2024, nou kapav viv avek bann zafer parey? Eski nou bann Morisien, nou kapav ena lakonsians trankil, nou dormi trankil kan nou kone ki ena zafer koumsa inn pase? Be nou devwar. Me ozordi zour, mo dir ou, le problem zordi, se ki petet bann Morisien pe ape, pe koumans perdi zot kapasite dindignasion. Sa, seki nou trouve, li bizin indign nou. Tre inportan. Li bizin indign nou, sa. Wi. E eski ou pa santi osi ki ena kanmem enn tipe laper, lafreyer a Reesch-Teewansingh, parski kan nou get depi kelke zane la, nou finn trouv boukou bann arestasion de bann opozan politik. Mo pou dir ou, mo deza trouv, mo deza fer bann mikro-trotwar, dimoun pa le koze, dimoun per pou koze. Mem ena bann zournalis, mo pa pou nom so nom, kan zot fer bann emision, zot dir ou ki zot al fer bann mikro-trotwar, dimoun dir ou non, politik non. Mo kapav koz foutbol. Ou pa santi ki dimoun pe retenir li e kitfwa zot pou relase, Non, e ke la, mo pa dakor avek misie David ki dir ki nou bizin anvway leleksion, parski sa, se le moman kot lapopilasion pou gagn lokazion exprim li. omwin par so vot. Nou atann 5 an pou fer sa. Si li pa pe kapav fer li la mintnan, kouma dir, pa per de reprezay oubien kwa, be omwin li ena sa zarm la dan so lame ki apel so vot. Donk la, nou les li exprim li mem par so vot. E mwa, mo ankor krwar, sa eleksion ki pe vini la dan kelke zour, dan 18 zour apartir mintnan, li pou pran enn valer de test. Li pou pran enn valer de referandom. Lamanier dont pe zer lepei, lamanier dont lapolis pe opere. Sala ki pou vinn enn, mintnan li pe vinn enn size pou eleksion. Kot dimoun pou bizin deside si pa nou kapav kontigne avek enn lapolis parey, wi, wi, ki pouri ziska so lamwel. Alor la, ena enn reel problem. Donk pou mwa, li pa korek ki nou bizin ranvway eleksion kan pena emet, pena nanye. Nou bizin ena bann bon rezon pou ranvway enn eleksion. Wi. E li deza, leta dirzans, bien sir, ena leta dirzans, me kot ena problem, mo pa trouv ena enn soulevman, mwa. Wi. Ke misie Debi, mo pa tro konpran so lozik par lakel li pe dir ki bizin. Ah bon, parski enn gouvernman li akile, nou bizin ranvway eleksion la. Mo pe trouv davantaz misie Debi fer lavoka di gouvernman, ki li pe donn enn lopinion, kouma dir, ki dezinterese. Nou rapel ki an 1982, le MMM e le PMSM, parmi bann premie amandman ki finn amene, se ki make sure ki sak 5 an nou ena lezeleksion. Wi. Li kapav et ranvwaye dan bann sirkonstans exsepsionel, kouma ou pe dir, la osi bizin fer referandom, et cetera. Donk, sirtou ki nou kone finn ena ranvwa lezeleksion minisipal, nou pe atann pre 10 an, si mo pa tronpe. Donk, kifer bizin rekile? Me non, me misie Debi, seki li pe dir la, li pe dir, nou kree enn danzere presedan. Demin, kan enn gouvernman trouv li an difikilte, ki li pe al ver enn defet dan enn eleksion, li fer kree seki nou dir, li kree la, li kapav kree li de tout pies, ape dir, be vwala, mo'nn gagn enn rezon, sa mo bizin ranvway eleksion la, parski ena problem dan pei, pa bizin, pa pe kone kot nou ete. Alor, li tro, tro, tro fasil. Ah, mo pa krwar, vreman, mo pa tro dakor avek seki misie Debi inn propoze, avek tou lerespe ki mo ena pou li. Bien sir. E Aristian Nansing, nou finn fer enn premie mans tre, tre inportan e tre, tre interesan. Li ti inportan gagn ou lopinion lor la, ou ena boukou lane dexperyans, ou enn kikenn ki, mwa, personelman, mo trouve ou tre lisid, ou tre objektif dan ou fason prosede. Zordi, ou responsab de kominikasion de l'Alliance du Changement. Donk, a plizier nivo, mo panse ki o nivo de media, o nivo de la kominikasion pou le kandida, mem pou le kat blok, sa kat parti ki form dan sa blok la, ou la pou gid zot, pou ede, pou amenn ou lo dexperyans. Ki nou trouve meeting Curepipe finn pran enn ferver extraordiner. Mo trouv enn build-up pran depi 1 me sirtou. Li vinn lor meeting ki ti ena La Louise Quatre Bornes, ki ti paret ti tre interesan. E la, Curepipe, eski ou, ou ki master lakominikasion, ou santi ki l'Alliance du Changement, sirtou avek laveni de Rezistans ek Alternativ, ou santi ki mayonez la pe pran, ou santi ena enn adezion popiler, ena enn lantouziasm? Kouma ou trouv li, parski ou ti dan Curepipe dimans? Ashwin, dabor, mo bizin dir ou ki momem, kan mo finn aksepte sa responsabilite ki mo'nn pran pou diriz lakominikasion de l'Alliance du Changement, se deza momem mo finn angaz mwa. Mo finn angaz mwa dan sa batay la. Se mo manier a mwa pou amenn lakontribision ki mo bizin amene, parski mwa osi, kouma enn mazorite de Morisien, mo panse ki nou pa pou kapav kontigne avek sa gouvernman la, manier ki li pe diriz sa pei la. Donk, sete sa mo langazman, se pou sa ki mo finn rant ladan. Biensir, kouma tou bann lezot kamarad ki angaze, parey kouma mwa, dan sa mouvman la, nou tre, tre satisfe avek seki nou finn trouve dan Curepipe. Me anmemtan, nou konsian osi ki se pa le moman pou nou al dormi lor bann lorye e nou relax, nou dir, "Be, ok, nou ariv sa." Okontrer, mwa, mo mesaz a tou bann kamarad, kan mo koz ar zot, se ki se nek enn debi e fode pa, kouma dir, ou vinn konplezan, ou koumans relax, ou dir, "Be, ok, li paret, kouma dir, nou fini gagne." Mo dir, "Non, laviktwar, ou pa gagn li tan ki pa kas bwat, pa kont vot, pa afis bann rezilta." Donk, pou mwa, soz la bizin kontigne. Se bien ki seki inn arive a Curepipe li ankouraz ou pou fer soz an davantaz. E apartir la, mo panse ou bizin kontigne devlope. Sertennman, mo pou dir ou ki dan lalians la, ki fer mwa mo pe soz li, se parski nou fek diskit enn size ki nou panse sa pourisman ki ena dan sa pei la. Sa klima de per ki finn instale la. Kouma ou finn dir avan mem, ki dimoun pe per pou exprim zot. Pe deza enn gro problem. Nou pa kapav dan enn pei kot bann sitwayin pe per pou exprim zot, pou donn zot lopinion. Donk, nou ena enn gro problem. Si enn pei, bann sitwayin bizin get deryer zot avan zot koze, oubien zot koumans mirmire, zot pa kasiet figir, mo'nn trouv dimoun kasiet figir, met mas. E met mas, me nou ena enn gro problem. E se sa ki nou bizin, kan mo pe tann Dokter Ramgoolam pe dir ki'nn ariv ler pou donn Morisien lokazion respire. E mo panse li pe rezim tou. Seki Morisien pe koumans sifoke, pe koumans santi zot inpe tre bloke, pa pe kapav exprime. Pou mwa, pena pli gran dram ki enn popilasion ki pa kapav koze, pa kapav exprime, ki pa lib. Alor pou mwa, ne serait-ce que zis pou sa, sa gouvernman la bizin ale. E bizin fer tou pou fer li ale. Avek le mwayin legal. Ok? Tre legalman. Lexersis demokratik. Lexersis demokratik, enn eleksion. Apre, nou deside, vox populi, vox Dei, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Les lepep deside ki li anvi. Zordi, kouma mo dir ou, dan 18 an, 18 zour, lepep, li pou ena so destine dan so lame. Li ki pou kontrole. Li ki pou ena, kouma dir, sa remote la dan so lame, li pou gete ki li pou fer avek sa. Pou so lavi, li pou met on, li pou met off, li pou deside. Donk, pou enn fwa, mo panse, lelekter pou lerwa, le 10 novam prosin, e li pou pran so desizion. Mwa, mo soz, seki, se otan ki posib, konvink lelektora di serie de sa alians la, de so proze pou fer enn lit Moris, sanz Moris, fer vinn enn pasrel ant lepase e lavenir. Donk, se tou sa bann promes la ki nou panse nou amenn devan lelektora, e lelektora pou bizin fer so swa le 10 novam prosin. Donk, pou mwa, ou finn poz mwa enn kestion an se ki konsern lapros de Rezistans Alternativ, mo panse bann dirizan inn koze. Pou nou, se enn boufe d'air frais. Kan ou trouve ki enn parti kouma Rezistans Alternativ, avek tou so serie, avek tou so kredibilite, se li finn angaz li. Si zot finn angaz zot osin lalians la, be mwa, mo pa ti ena okenn rezon pou mo pa angaz mwa, mwa osi. Donk, Rezistans Alternativ, pou mwa, li, dan sa lalians la, li amenn enn kosion, enn kosion de kredibilite. Se bann dimoun tre kredib, se enn parti tre kredib, tre prop. Kan li, li desid pou alie li a sa lalians la, donk li amenn enn sertenn kredibilite mem a sa lalians la, e nou, nou rezwir nou de sa langazman la, de Rezistans, de REA, akote de zot trwa parti. E donk, pou mwa, li tre saliter seki pe arive, e nou, nou pe dir ki petet nou pe prepar lavenir, nou pe prepar sa pei la, e nou pe liber pei la an kelke sort, nou pou liber li de tou seki nou pe tande ziska mintnan. Le Dokter Ramgoolam finn pran langazman ki li pou met fin imediatman a tout lezekout, e kouma mo dir ou, kan Leta li kontrol so laparey, natirelman, si li met lakle dan so laparey, be pa pou ena nanye sa bann kalite fwit ki nou pe trouve la. Donk, mo panse, le pei demann enn remiz an ord. E mo pa krwar ki bann ki responsab pou dezord la, zot kapav met lord. Pou met lord, ou bizin amenn enn lot lekip, enn lekip ki pou kapav remet le pei sur les rails. E kouma dir ou, Angle dir ou, new broom sweeps clean, ou bizin amenn enn balie, ou bizin amenn enn balie nef, enn balie prop, pou kapav balie pei la bien prop, met tou bann zafer bien korek. Se sa inpe, mo panse, mo rol dan lalians, e mo panse se seki lalians la inpe rod fer pou le pei devan. Très bien dit, à mon avis, Harrischand Singh. E an term de kominikasion, nou kone zordi nou a ler de bann sondaz, nou kone osi rezo sosio, li enn sondaz dan limem, ena fwa kan enn dimoun pe intervenir, ou trouv defwa bann comment negatif ou pozitif, like, love, ouswa nou trouv bann ti latet angry ki pe ale. E o nivo de bann sondaz, Harrischand Singh, ena boukou sondaz zordi, parski ena tou kalite bann platform ki fer, a ki pwin li reliable, parski nou konn boukou bann zafer fake news, ena li kapav sibzektif, ena nou pa kone ki manier li conduct. Nou trouv Pulse Analytics dernierman dan enn lartik ki'nn pibliye dan L'Express 17 oktob, mo trouv li dir ki li pe donn Lalians Lepep gagnan 33-27. Eski ou trouv sa, ou ki lor terin, eski ou trouv sa tandans la? Parski kan get meeting Curepipe, be paret-il ki ena enn mare mov, ble, ver, zonn ki pe vini. E ki ou ena pou dir ou lor la, ou lor sa sondaz la, ou ki ena tan lane lexperyans dan le zournalism? Answit, dabor, bann sondaz, kouma oumem, kouma mwa, ou lir boukou, ou get boukou bann, swiv boukou bann aktialite. Se dernie tan, si ena enn bann ki pran bann sakre kou lor zot kredibilite, se sa bann konpagni ki fer sondaz, wi, e ki pa fer gratwitman, ki fer zot mem peye grasman par zot bann klian. Kouma zot finn plant zot mem an Inn, dan la pli gran demokrasi o mond. Wi. Dan dernie eleksion, kot zot ti pe mem predir ki le parti o pouvwar, le BJP, pou gagn enn mazorite avek plis ki 400 siez. Wi. Or, nou kone rezilta ki finn ete, BJP pa finn mem gagn lamazorite absoli. On his own, on his own, lamazorite absoli, ki ti bizin, donk li bizin fer li an alians. Donk, se dir, e laba, se bann gran konpagni, bann gro bwat. Kan bann gro, gro bwat ki finn plant zot, apartir bann exit polls, ki zot ti dir, zot tou finn predir enn gran viktwar, enn viktwar frakasant di BJP. Donk, pou mwa, apartir la, nou koumans poz noumem kestion lor kredibilite sa bann konpagni la, sa bann firm de sondaz la. Isi a Moris, depi kelke tan, ena enn ki finn lev latet. E dayer, mwa, mo tre, tre kritik anver sa konpagni la. Mo pena okenn problem avek personn ladan. Me selman, mo ena boukou problem avek sa Pulse Analytics, manier dont li nou pene. Dabor, mo bizin poz kestion, le kontex dan lekel li finn vini, enn sel kou trouv enn konpagni vini, Pulse Analytics, from nowhere, be, li koumans fer sondaz. Sondaz, metodolozi konpletman diferan de seki nou kone, pe fer li par trafik internet, par si, par ou telefonn ki dan ou portab, ki dan ou pos, li fini kone kot ou ete, me li fini kone osi ki ou preferans politik ete. E ena bann kriter ki zame ou pa'nn tande, ou tann dir ti mama, li ena akse a done personel de preske 660 000 dimoun, ki ou pa kone kouma li finn akerir sa, parski nou kone apre lafer Cambridge Analytica, Facebook nepli vann so bann data, li pa vann so bann done a personn. Donk, kot sa konpagni la finn gagn akse, kouma li finn gagn akse o done personel de 660 personn? Sa, se la pli gran kestion. Si li finn gagne, efektivman, nou ena enn problem de legalite, parski ena Data Protection Act ki protez le done personel de tout le personn. Me kouma li finn akerir sa bann done la? Sa, se enn gro kestion lor la, kan ou vinn dir sa. Eski se di blef oubien se laverite? Si se di blef, se di blef. Si se laverite, la osi, nou ena enn gro problem. Nou ena enn gro problem legal de proteksion de done prive, de data protection. Ceci étant, apre ou tann dir, mwa, ekoute, mwa, mo kontan, tou zafer fer dan latransparans. Si ou pe dir mwa, ou pe fer enn sondaz. Enn sondaz, nou tou dimoun kone, li koute sa. Alor, ou bizin kapav dir mwa kisannla ou klian. Kisannla pe finans ou. Bizin transparan, wi. Kisannla pe, eski ou ti al get, ou ti al kontakte bann lezot parti avan ou fer li, ou ti fer reklam enn gro som, ki bann la inn refiz pran ou parski zot ena enn problem lor metodolozi, lor kredibilite? Ou bizin vinn dir sa. Ou bizin reponn bann kestion. Parski ou kone, mwa, seki mo pe trouve pe fer, e li tre pernisie, seki Pulse Analytics pe fer. Pou batir enn kredibilite, li koumanse par donn lopozision enn mazorite. Me sa, se 8 mwa de sela. Wi. E dousman, dousman, li vini, li koumans dir, ou, aster, sa lavans la pe retresi. Aster, inn retresi par tan, dan 2 mwa, ou dir, ah, li pe koumans vinn sere la. Apre 2 mwa, ou vinn dir, be, ah, la, lot la, inn fini depase, inn fini ale. Vaper ranverse, wi. Me apre, ou pe fer bann prediksion ki dimoun pa pe konpran. Ti mama pe dir nou, be, Steve Obeegadoo pou fer tet de lis dan sirkonskripsion nimero 17, lor ki ou'nn baz ou pa pe tro explike. E apre, ou pe vinn avek bann soz tre konplike pou dimoun konpran li. Si enn lot konpagni, mo pa pou sit bann non, pou pa fer piblisite gratwit pou personn, li pe fer enn, me li ena enn metodolozi, li pe fer, li ena enn esantiyon, 1200 personn, li pe interoz ou personelman, o telefonn, li deklinn tou. Dan ki manier li pe fer sa sondaz la? Isi, se lopasite, enn bann soz tre konplike, ki pa pe konpran ditou, kot Morisien li konfi, li pa pe konpran kouma ou pe ariv a sa bann soz la. Ti mama ou ena 660, ti mama ou pe vinn 116. Sa enn fwa la ou pe fer sondaz par Facebook. Dimoun pe dir ou, be, sel dimoun kapav vot dan 20 sirkonskripsion. Enn elekter pe vit, non, li dir, be non, nou ena enn mwayin, nou pe resi tir zot depi ladan. Aster enn kou, vit dir, non, be, mo pran sa par santiman ki dimoun exprime dan Facebook. Me Facebook, pa tou Morisien ki ena akse a Facebook. Sa, dadi dada dan Flacq, dan Lallmatie la, li pa konn Facebook, li. Me kouma ou pe fer sondaz? Kouma ou pe kone sa transdaz la, kouma li pe, e so santiman, kouma ou pe kone? E lor la, ou pe dir nou ki tou dimoun Morisien nou kone, nou tou exprim nou an kreol. Nou santiman nou pou exprim nou an kreol. Me dir mwa kot ou'nn gagn sa algoritm ki kapav dekripte le langaz kreol. Wi, enn tipe kouma AI, e kouma dir ou, langaz kreol, li, Ou exprim kreol enn manier, mwa mo pou exprim li enn lot manier. Si mwa ek ou nou koze, me kan li pran nou de, nou langaz, li met sa dan sa lorkes la, li gagn enn skor de 0, parski li vinn enn enn. Li vinn soz, wi, wi, enn eliminn lot. Me kouma li arive a sa bann soz la? Sa ki, mo ena boukou bann kestion ki bann la pa pe adres sa bann kestion la. Mwa, mo ankor dir ou, ou finn gagn gro, gro problem dan Lamerik, kot bann la dir ou ti ena bann leta etranze ki ti rod inzer zot dan leleksion, ki Larisi, Lasinn, zot apel sa elections meddling, ou'nn rod soz. Me mwa, mo ankor krwar, Pulse Analytics, li ena enn obzektif, se inflians lezelekter, inflians lezindesi. Anver enn direksion. Anver enn direksion. E pou mwa, li kler, kouma nou trouve, kouma li pe prosede. Pa pou etone demin, apre demin, ou trouv Pulse Analytics pou dir ou ki aster MSM inn ogmant so lavans, malgre seki nou, nou pe trouve lor terin, wi, malgre seki bann bookmakers, bann lakot ki zot pe afise, an depi sa, Pulse Analytics pou dir ou, be, MSM inn pran lelarz, mintnan li tre soz. Se enn de rezon pou lakel mo panse Misie Bérenger finn ena toutafe, mo bizin dir, so kredi. Kan li dir ou ki pou li, veritab sondaz, se ki kan li trouv MSM pe galoup deryer PMSD, avek sa lindesans ki nou trouve la. Donk pou li, se sa le veritab sondaz. Si ou enn parti, ou for, kouma Pulse pe dir ou for, be ou pa galoup deryer PMSD kouma ou finn galoupe dernie fwa. Ok, donk, pou mwa, mo ena bann gro, gro soz par rapor a Pulse Analytics. Mo mintenir ki Pulse Analytics, mo pez bien mo mo, li an mision komande. Pou mwa, Pulse Analytics ena enn azanda, li pa enn konpagni ki pe fer sondaz de manier dezinterese. Pulse Analytics pa ankor reponn a enn kestion ki mo ti poz li, kisannla pe finans li, kot li pe gagn so reveni dan Moris. Kisannla pe pey li, kot li pe gagn so reveni pou li kapav kontigne opere. Ziska ler li pa ankor reponn, mo espere ki disi kelke tan, li pou dir nou, dan enn sousi de transparans, piski nou koz tou boukou de transparans, ki Pulse Analytics, ki enn konpagni bien transparan, li pou vinn dir nou kot li gagn so reveni, kouma li fer pou roul sa konpagni la. Sa ki tre inportan. E li vinn dir osi, eski li finn apros bann lezot parti pou donn le mem servis. E li dir nou osi, kel le kase, le montan ki li demande. E mo, bann Morisien pou gagn zot sirpriz, kan zour zot pou gagn sa sif la. Me mwa, mo ti kontan ki kan dan Pulse Analytics limem vinn delavan, dir nou kisa kase ki zot reklame pou zot servis. Mwa, mo ti kontan gagn sa repons la. Mo espere mo pou gagn li avan prosin sondaz. E li kapav ekler nou enn tipe dan nou latet. Me so metodolozi, wi, ki li, enn metodolozi siantifik, si li pe aplike, e mo dir ou ki mem avek metodolozi siantifik, bann konpagni sondaz finn plant zot konpletman an Ind. E se pa Pulse Analytics, mo ve dir, pa bann nouvo vini ki vini aster la, bann gro, wi, gro konpagni ki laba, Axis, tousa, bann la mem plant zot. Alor mo pe poz kestion mintnan, ki valer nou kapav, ki kredibilite nou kapav akord a bann sondaz ki Pulse Analytics pe fer isi? Nou pou mem rapel, kan ti ena eleksion Hillary Clinton e Trump, pandan lontan, Hillary Clinton ti karakol antet pou li perdi finalman. Mem dan Lafrans, nou trouve ki Rassemblement National finn perdi enn tipe deziem tour, hein, dernierman la, Harris Tendency. An term de, nou rant enn tipe dan zout elektoral, ou ena boukou bann responsabilite antan ki responsab de kominikasion. E kouma ou trouv bann kandida? Ena 60 kandida ki'nn konfirme yer par zot depo de kandidatir, Nomination Day, ti ena anons de kandidatir lindi. E kouma ou trouv le mood? Ena, nou santi, nou trouv ena enn mix, nou trouv ena bann zenn, bann ansien, e ena bann emision ki nou pe fer avek bann lezot kandida. E kouma ou trouv sa integrasion la de bann nouvo zenerasion? E kouma sa se pas? Sirtou ki nou kone ki lontan, tradisionelman, ti ena bann meeting lokes savon, zordi tousala inn sanze enn tipe, boukou dimoun zot swiv bann kiksoz par rezo sosio, par internet, ena pei zot servi bann lezot teknolozi ankor. Kouma ou trouv sa melanz la pe fonksione, Aristide Nancy? Ashwin, avan mo reponn sa kestion, mo ti kontan dir ou ki mwa, mo gete manier ki bann leaders fer. Mo pa ti kontan alaplas de bann leaders, kan pou bizin swazir bann kandida. Li enn exersis douloure, hein, penib. Se enn exersis tre penib, tre douloure. Ou ena pou zis 60 pou swazir, la osi, si ou fer enn alians, donk li diminie, ou nonb bese. Ebin, avek sa nonb la, ou bizin swazir dimoun. Defwa, ena trwa, kat kandida, sink kandida, zot tou tre valab, me malerezman, ou kapav nek pran trwa ladan. E de pou bizin reste, de pou bizin tas seki nou dir lor poto. Me se, mwa, mo trouv sa li kanmem enn exersis tre penib ki mwa mem mo pa ti pou kontan fer a la plas de leaders ki fer li. Me nanpes, se enn eleksion, ou bizin align bann kandida, e kan align bann kandida, ou bizin aret ou avek sertenn swa. Moris etan seki li ete, ou ena plizier bann lezot eleman ki ou bizin tenir an lign de kont kan ou fer le swa de kandida, ou bizin balans, ou bizin enn balans etnik, ou bizin enn balans kominal. Donk, tou sa bann zafer la, tou sa bann fakter la ki ou bizin tenir an lign de kont avan ou desid lor bann kandida. Sela etan, mwa, mo ankor krwar ki, si mo tronpe, mo krwar ena 19 nouvo kandida dan lalians, soz, mem de lot kote. Nou finn gagn enn renouvelman. 10 madam, si mo pa tronpe. 10 madam. Petet pa ase madam, me bann dirizan explike ki zot gagn difikilte dabor pou gagn bann madam mem pou vinn volonter, me ki zot kont repar sa devan, petet donn enpe plis sans a bann madam, ke se swa dan le kolektivite lokal. Deryer lalwa Aimé, deza fini pase, kot li pe donn 30% omwin. SADC, li deza fini al 50%. Mo espere ki zot pou fer sa dan soz, me li ankourazan pou trouv bann nouvel tet osi. Donk, pou mwa, seki interesan, e finn ena enn demars pou enn renouvelman dan laklas politik, ki tre, tre ankourazan pou lavenir. Mo espere ki sa tandans la pou kontigne dan prosesis, ou pa pou kapav fer li di zour o landime, ou bizin touzour ena enn melanz de lexperyans e di dinamism, parski dinamism tousel pa ase, ou bizin ena lexperyans osi. Donk la, mo panse nou reysi, kouma dir, fer enn melanz de de. Li pa ideal, petet li ti kapav pli bon, me ou ena seki ou ena, ou bizin konpoz avek seki ou ena. Me mwa, mo trouve ki, tou kont fe, nou ena enn bon lekip ki finn aligne o nivo de Lalians di Sanzman. Enn lekip ki, kouma mo dir ou, li fer le soz, la pasrel ant le pase e le fitir. Donk, li interesan pou trouve kouma sa pou ale, kouma li pou dekline dan 5 an. Enn tranzision, se enn tranzision, se enn tranzision, se enn pasrel, e mo espere ki sa lekip ki finn met an plas la, avek sa soz de melanz de zenn e de experimante, li pou korek e li pou bon. E mo swete ki nou gagn enn lekip. Ou kone, li touzour seki bann la dir ou ki zeneralman, you get the government you deserve. Wi. Ou touzour gagn le gouvernman ki ou merite. Mwa, mo touzour krwar ki bann Morisien merit mie an term de gouvernman. E mo espere, set fwa si, Morisien pou gagn seki zot reelman merite. Ki zot pou gagn enn gouvernman dign de se nom, ki pou travay asidiman pou dabor amenn laserenite dan lepei. Seki nou manke zordi dan sa pei la, se serenite, kot bann Morisien, zot tou santi zot lib, zot santi zot korek dan zot lapo, zot viv bien. Ki nou aret lexod de bann zenn. Wi. Ou kone, nou pa realize, nou tou dir nou ena enn popilasion vieisant, kot le pwa de lasekirite sosial pe vinn tre, tre lour, lor finans, sa nou bizin koze apre. Me de lot kote, nou bann zenn pe ale. Pe kit pei, wi. Nou bann zenn pe kit pei, ve dir larelev mem pe ale, nou pena relev. Donk, demin, kan sa, nou vinn koumans enn popilasion tre viey. Lontan, e apre, kan touris pou desann, nou pou dir, pou trouv zis vie dimoun dan Moris. E se sa le danze. Si nou pa retenir nou bann zenn kot nou, me pou ariv enn moman kot kan bann touris pou desann, pou dir, "Be, sa pei la, kan nou ale, nou trouv vie dimoun laba." Ena zis bann senior citizens dan Moris. Wi, wi. Fode ki nou reysi fer nou bann zenn reste, nou kree loportinite pou zot, nou amenn seki pli inportan, lameritokrasi. Seki pe fer boukou Morisien kit pei ale, parski zot pa pe trouv meritokrasi. E zot pa pe trouv enn lier lespwar. Nou pa pe donn zot lespwar. Donk, se tou sa de zafer la ki nou bizin kree, nou bizin sanze dan sa pei la, pou donn lespwar bann zenn, kree lespas pou zot, kree meritokrasi, kot zot trouve ki zot pa bizin al tap laport politisien ou kikonk pou gagn seki zot panse zot bizin gagne. Bizin al dan biro CAB. CAB, al rod enn ti faver par isi, rod enn backing par la. Fode nou arete ar sa. Fode zot tou dimoun kapav gagn sa zot merit. Fode lameritokrasi prime a tou le nivo, dan tou le sekter. Fode pa kan ou bizin gagn elektrisite, ou bizin gagn X, Y, Z, ou bizin pas par deryer, ou bizin al tap laport politisien. Fode sa kiltir la mem sanze, e pou sa sanze, se bann politisien osi ena enn gran rol pou zwe ladan. Ou santi ki Lalians di Sanzman, li pou inkarn sa transformasion? Me si ou kone, lalians la mem pe apel li Lalians di Sanzman. Me li bizin, li omwin, demontre par so bann aksion, par so bann zes ki li pou fer, par bann soz ki li pou amene, ki efektivman li Lalians di Sanzman. E pa di sanzman, mwa, mo ti rankont li vinn Lalians de Sanzman. De sanzman. Parski Moris la, li bizin boukou sanzman dan tou sekter. Wi, plan ekonomik, demokratik, donk, sa, li bizin vinn ape, apre, petet, li bizin vinn Lalians de Sanzman, li bizin fer boukou sanzman, li pou vinn de gouvernman de sanzman. Premierman, li Lalians di Sanzman, mo espere ki apre lezeleksion, li ava vinn le gouvernman de sanzman, o pliriel. E se seki nou bizin dan sa pei la, pou transform li, pou nou kapav prepar nou pou lavenir. Parski mwa, mo ankor krwar, nou finn pran enn rekil, e li tre inportan ki nou ratrap letan perdi. Nou finn perdi boukou letan, se dernie zane, nou finn perdi boukou letan dan fer politik dan sans, fer vendetta politics, nou finn fer noumem boukou ditor tisi sosial. Donk, ena boukou reparasion. Angle pou dir boukou repair works pou fer. Ena boukou reparasion pou fer. Ena boukou bann ple ki ou bizin ferme. Donk, ena boukou travay pou fer. Mwa, mo panse, gouvernman la, li ena bann boukou gro defi devan li. Se boukou bann challenge devan li. E mo espere ki zot pou alaoter pou fer sa. E mwa, mo konfian. Mo konfian ki zot pou reysi fer li avek le leadership de Dokter Ramgoolam, de Misie Bérenger, de bann nouvo demokrat e de la direksion de REA. Wi. E, wi. Letan pas tre, tre vit, Harrischandansingh. Petet enn de ti dernie pwin, e lerla nou pou konklir. Zordi nou kone ki defi klimatik li la. Nou kone lontan, Moris, li ena enn fason folklorik, ou kone, bann banner, bann oriflam, et cetera. Defwa, nou bizin osi konsider lanvironnman. Bann zenn, seki osi zot expect, sirtou zordi, lazenes, li tre, tre sansib a lakestion anvironnmantal. Eski Lalians di Sanzman, li pe pronn enn kanpagn prop an term pou, tout an respektan lanvironnman, me biensir an kontigne pou kominike, parski zordi ena bann lezot zouti de kominikasion, li pa zis avek lafis, ou ena bann portab, bann WhatsApp, et cetera. Eski Lalians di Sanzman, a sa nivo la osi, li pe, kouma dir, reinvant enn tipe so metodolozi? Bon, deza, mo panse ki Lalians di Sanzman finn demark li avek so prinsipal adverser ki Lalians Lepep, kan li finn deside ki li pa pou orn bann ronpwin de manier indesant, kouma nou trouve. Sa, se enn mezir for e tre, tre o pwin ou, kouma dir, ou pe met an danze lavi dez otomobilis, kot ou pe redwir lavizibilite ozabor de ronpwin, ki enn gro problem. Li malere ki lapolis, li swazir pou ferm lizie lor seki ete, seki enn soz flagran, e enn violasion flagran de lalwa, e osi ki enn danze pou lasekirite routier, pou bann otomobilis. Me mo kontan ki Lalians di Sanzman pa finn rant dan sa piez la, e li pa finn rant dan soz pou li osi li koumans orn bann soz. Ena sa e la de ou trwa bandrol, me sertennman pa lindesans de Lalians Lepep, seki li finn fer. E pou mwa, seki boukou Morisien osi finn trouve, petet seki Lalians Lepep finn fer an se fezan, petet li pa finn realize ki finn fer limem ditor par sa lindesans ki li finn montre. E mo panse bann Morisien pran not de sa osi. Kan ou, kouma dir, ou pe etal tou bann mwayin ki ou ena, bann gro mwayin ki ou ena, ki ou kapav zisteman pran daso le ronpwin de tou bann lie piblik. Me oriflam, li pa vote, nou rapel. Li pa vote, me ou pe fer sa, me anmemtan, ou pe montre ki ou ena bann mwayin ki depas larzman le mwayin dezot, e ki ou enn parti bien ris, ou bizin explike kote nou gagn sa bann mwayin la osi, kouma nou gagn, ki ou fer pou gagn sa otan de mwayin, ki bann lezot konpromi e konpromision ou fer pou gagn otan de mwayin, kouma ou dispoz otan de mwayin kan ou swa enn parti parey kouma lot parti. Bon, sa se enn deba, mo panse bann elekter pou tenir sa osi an lign de kont kan zot pou al vote, parski sa osi pou vinn enn tem de kanpagn. Lindesans de Lalians Lepep, an se ki konsern ki finn demontre, li finn deklinn limem par sa laso ki finn pran de bann ronpwin, tou sa. Donk, mwa, mo panse, Lalians di Sanzman, li montre lavwa ki li bizin fer enn kanpagn ki baze osi sur le respe de lanvironnman, pa gas lanvironnman, parski seki ou bizin kone osi, se ki sa pei la, li vizite par otan touris ki vinn pou get, admir ou pei, so bote, sertennman pa bann touris pe pey gro kas, pe pey gro, gro biye pou vinn get ronpwin, pou get oriflam dan ronpwin. Donk, se pa sa ki nou bizin ofer nou bann touris, nou bizin ofer zot laverdir, donn zot letan pou respire osi, gagn ler pir, me mo panse ki MSM li ena bann lezot plan. Donk, vwala, mwa, mo ankor krwar, mo tre, tre fier d'apartenir, de pe fer, de porte laparol d'enn alians ki finn omwin respe lanvironnman, ki finn demontre enn gran respe pou lanvironnman. E lor la, mo panse ki nou tou nou bizin dakor ki nou finn kanmem amenn enn soz tre responsab dan kanpagn kouma nou pou fer li e avek nou bann mwayin ki nou ena. Se sa. Tre bien di, Harris Chandran. E nou pou konklir dan enn ti moman. Sesi etan di, mo pe trouv interesan, kitfwa nou pou redonn ou enn kreno apre, pou kapav kontigne vinn kominike, parski ena tou bann devlopman ki ena otour. Li extreman interesan ki ou'nn vini, parski la, nou finn gagn lokazion avek ou abord plizier size tre, tre sansib, me osi tre, tre inportan dan sa kanpagn la. Donk, mo pou reflesi lor enn prosin kreno e nou pou reinvit ou. E mo panse nou'nn brod otour de lakestion, le phone tapping, sa intrizion ki ena la, me sirtou bann mezir for ki ti sipoze pran, enn leadership for ki nou ti pe expect kot le Premie Minis, ki minis de Linterier, ki bizin asir lasekirite nasional, ti bizin kapav pran bann desizion ki bizin. Nou finn koz osi lakominikasion o nivo de kanpagn, le mood ki ena, bann sondaz, et cetera. E sinon, pou konklir, ki ou ti swet azoute, Harris Chandran, sirtou kifer dimoun bizin vot pou le sanzman? Ou kone, kan dimoun vote, zot vot pou le sanzman e zot vot pou enn Premie Minis. Sa pei la, li bizin enn Premie Minis ki pou la pou pran bann desizion, e bann desizion inportan pou le pei. Mo pe dir ou koumsa, seki nou, mwa, mo pe regrete, se labsans d'enn Premie Minis for ki pou pran bann desizion for. Dan seki nou pe pase, sa pas, epizod par lekel le pei pe pase, nou ti atann ki enn Premie Minis for, li step in, kouma nou dir, li pran so responsabilite. Or, nou pe trouv anfas de nou enn Premie Minis ki pe refiz pran so responsabilite, e li tre grav pou le pei. Kan ou enn Premie Minis, kan ou aksepte pou vinn Premie Minis pei la, kan ou al dan eleksion, finn eli kom Premie Minis, me nou atann ki ou pa zis pran le tit e bann avantaz ki al avek sa pos la, me ou pou asim sa responsabilite ki atase avek sa pos la. Sa pos la, li ena bann enorm responsabilite, e kan ou enn Premie Minis, ou bizin montre ou a la oter. Or, mwa, mo ankor krwar ki dan lepizod ki dan lekel nou pe pase an se moman si, le Premie Minis pe demontre enn mank de leadership, parey kouma nou ti gagn lokazion trouv li kan ti ena lepizod Wakashio, li ti ena enn mank de leadership, finn atann 10 zour pou koumans reazir, e antretan, le pei ti gagn le pli pir katastrof ekolozik ki finn zame temwagne. Donk sa, se enpe sa ki mwa, mo regrete, e mo espere ki nou pou fini ar sa enn bonn fwa, e ki nou pou ena alatet enn leadership for, enn personn ki pa per pran so bann responsabilite, asim so bann responsabilite kan bizin asime. Se sa ki mo pli swete pou le pei devan. Donk vwala, mersi Harish Chandran, responsab de kominikasion de l'Alliance du Changement, dan bann mo tre, tre for, li'nn dir ki bizin enn leadership for, e se seki l'Alliance du Changement pe propoze avek le platform ki ena de sa kat parti la, me sirtou Navin Ramgoolam antan ke Premie Minis, biensir souteni par Paul Bérenger e osi bann lezot kamarad otour pou vreman inkarn sa sanzman la. Nou teni a remersie ou pou ou pasaz sur Rising Ocean ki ou finn ekler nou lor enn size extreman sansib. Nou pou retrouv ou biento dan sa, nou kapav dir sa, karne de kanpagn la, e sirtou ki lemision dozordi, li ti Mo Dakor ar Sanzman. Se enn fason pou fer dimoun reflesi si zot bizin kosionn lakontinite, me sirtou ouswa endorse le sanzman. Mersi, ser internot, ou ki'nn swiv sa lemision la. Sa lemision la, li pou ou, pa bliye ou share sa live la pou nou tous enn maximum lodians. Mo teni a remersie Yannick e Patrice ki finn ankor enn fwa tre, tre pasian a la rezi, parski nou pe ansenn bann lemision e nou pou kontigne fer enn build-up ziska nou ariv le 10 novam 2024. Mersi e a biento pou enn nouvel emision sur Rising Ocean dan le tit Mo Dakor ar Sanzman. Mersi, bye bye, a biento.